sa teaksid, mis ma teen, ütleksid, et õnne see olet sa ja mina kulm. Tõesti üllatus. Mis siin toimub? Võtta. Kuule, aga mis sa teedsid sinna? Kui sa teaksid, mis ma teen? Päev tuleb päevast juurde, aga aeg ei vähene. Läheb algus eemale, aga lõpp ei lähene. Päev tuleb päeva juurde. Päev on aja surnud küll. Päev on elavaid antud. Ainuke näeb käida sinna. Ma ootan. Meil võidan Lotte riida selle esimese oodatud miljoni. Jooksed tänavail. Emb on vastu tõige. Ei, kõigepealt lähen küsin naistele, kas ta tahab minuga õhtus sööma tulla. Tadju on oodanud. Pidage meeles, poisid. Rahvad on vaja rahati. Kevin. Ago. Tõtsid, et rahvad on vaja rahakest. Täpselt nii see oli. Rahakest. Raha. Raha? Mul tuli mõte, et luvad seda. Armas.
Örn. Kuule, mis see on? Ma nüüd sain, ah! Tule vaata parem seda. Mis käsud on kombeis, mis tarkused tavas, ta järsku ja jäägitud südamavas. Ja mulle ta vaata, kui palu jääb õlus, ning mõelda ei saa, ega saa tema põlus. No okei, okay, see oli päris olnud. See oli väga olnud. Mul on nüüdki tunne, nagu ma tahaks kellelegi lilli viia. Oleks, et meie armas meiu, kelle ma saaksid ilusid lille viia. Ja ma vaatan sinu otsa. Just sina. Ära punasta. Kõik on hästi. Palun. Ärka kullake, ava armas silmake. Pidid selle tegema? Just sain sõva silmale. Ei, no. Sulg uks, nii on armastus mõeldud tuba välja. Ega ma, ei, ma ei tahtnud. Vabandust. Mis sul on seal? Läbitud raamatud muutuvad vastikuks. Ma saan lugeda. Päivad paistavad ja päev on paistes. Kuid ikkagi lähme tööle ja kooli. Ja vaatame üle kontorilaua kollaseid lehti läbi kardinaibane. Töös on tehtud õigeks ajaks, eks meil läbi ei juhu. Kes neid onnikud teeb? Kelle neid vaja on? Kelle neid seda vaja on? Ha ha ha!
Täitsa vahva oli ikka küll. Oli küll.